Pini neli modern agriculture farming mate kai kimi asai ketiki aputhaksi lamthe thanpon ikpo. Tangte kai kimi asai ketiki kopilo? Kai kimi asai ketiki puke advanced technology lapen innovative techniques akerap pen sok sang amo kepakam thekji aphan lapen bi vo chai haihui sitame kepachanji aphanlo. Labangso ketiki lake ason amung ke-en lapen keklem kedam abangphu jumhek pen ongdung ale mate production kachepalong thekji aphansi mangponlo. Ladak precision farming, control environment agriculture lapen mechanization pu sai keklem abidi akerap pen sai ketiki abangphu atum aphan jakong chipi chipadam un nangnepin pensi bidi pen keklem avarsai tholo. Kai kimi asai ketiki abidi lake dorchit resources ke-en pen ephrang kevangji varmon aphan kenahok avepin pen monit atum arnivang kechoji aphan kosonsi kepadorji masi kachiden. Abarim sai ketiki atiri ke phu phi arni pen kethan abidi lapen ajaton ason amung pensi tiki ponbomlo lapen monit aphai jakong lapen arni nang-o. Bonsitame kai kimi sai ketiki along ke apor jumhek pen production mate ale kelong ongmuchet. Tangte kai kimi lapen abarim sai ketiki kacheprek kopilo? Aphrangsi lake technology. Ladak kai kimi asai ketiki along machine mate kor, drones, sensors lapen data analysis hai kenangsot do. Bonsita abarim sai ketiki along ke monit methang ari pen kaselam ajaton lapen amek hini pen ko-anma kelang kepangchingdun lahenlo. Adunthu ketiki abidi lake kai kimi along precision farming, hydroponics, vertical farming lapuson ketiki avarsai do. Abarim ketiki along ke ketiki pachelar mate eson tiki tangdet pen puthot ason kaprek tiki dunthu voiphit ason theklongji. Lapen plangmena pen kelong ho-or pisi arong ke-e kesom an asai sitame methang ari pen angse. Kai kimi ajaton pen sai ketiki nampi namdur kipri nang lapen rit anglong sai ketiki pajom unji. Lasonsi plangmena pen kelong longle lang heihui sitame akele kenahok pen khangthip un-e sitame kepajom asai ke keklemji avarsai do. Phan 70 Bharat adet aso atum ke sai ketiki pensi kerengji aphan kachiki. Abarim ketiki atiri ke ale mate production kelong ta jumhek lapen varmon jasemet nampi namdur aphan ta kenahok do. Kai kimi ketiki atiri abidi ajok sok pen danglok thengthe, bonghom, hipi lapen ason ason arvo ahan anta kenong ke-e karche lapen athe kepathe ale kachelar thekdam longji. Lahai abidi innovative tools ensi science akerap pen sok sang katiki kepame lapen kenangne mate keter kelo kejum pen resources ke-en chere thekji. Tangte non amat Bharat adet along kachethang klong kai kimi sai ketiki abidi aputhak langdam sinang. Lake precision farming. Precision farming ke advanced tools mate paphrangpik ajaton ensi katiki ason lapen adang kelang pachetangpo. Laso pen katiki abangphu atum aphan kechokvet lang ho-or mate ingki ingket kepaver adovai komentu konat lapen ko-ansi kipi nangjima chinipo. Precision farming ale lake jakong lapen katiki ajaton kenang jumhek pen phan 21 anbak ale longji. Har mate chemicals kenang phan 26 an jumji. Lapen prapjin pen ingki ingket lapen akeso kepangthek joike. Hydroponic. Hydroponic lake longle akenang avepin pen arong ke-e atirilo. Ladak angkur lang along bisi kenangsot nutrients pangvoidunpo. Labangso asai along kopi koson arong ke-e si kemejima sita methang alongsi jakong dopo. Laso pen lang kachere lapen katiki adim bihek pen arong pathe daprang avarsai longponpo. Lake jasemet city lapen longle kemesen kalidet adim along katiki aphan. Ladak han, lisu, lai arvo, bokbok hai, bihek akut mate hem thengsong athak sitame ke-e ponji avarsai do. Urban Kishan pu isi India startup mate India pen keklem kepangcheng abitung lapuson hydroponics farm along ason ason ahan ke-e kepaklang pon pangcheng ponlo. Aquaponic. Aquaponic lake han arong lapen lang-ok elongvet si ke-e lapen pangreng pen patherapet isi atiri lo. Lang-ok kepangreng atengki along pen nutrients amokha lang along lodunsi han arong aphan ho-or longpo. Ladak esonvet asai keklem along pen hini ale longji, kecham-e ahan lapen kemesen alang-ok. Laso asai keklem along lang akenang lapen adim kerai jomhek. Aquaponic atiri along lang-ok lang along aketer chitipo, ladak akerap bacteria mokha lang-ok pen kachiti ason pachebengsi han arong aphan akenangsot nutrients pipo. Lasonsi han arong angkur pen lahai nutrients ensi lang sitame chethengthupo. Aquaponic katiki ale lake har akenang ave lapen phan kep anbak si lang nangchot. Katiki kesom ason kerengre lapen kechunchedetji aphai jumpik. Lasonsi Pune along Red Otter Farm pu India along kechengsi aquaponic asai kimrang ponlo. Latum arvo ahan lapen tilapia pu lang-ok e pen pangreng rappetlo. 2018 aningkan irui pen latum lin 70 an arvo ahan paklang ponlo. Vertical farming. Vertical farming lake layers mate ke-e isi pen isi pacharning aphansi kipu. Labangso a-layer building ahem arlo, greenhouse mate container arlo si biponpo. Ladak nangli ning kehang lapen kenang ateng pen arni atur, temperature lapen lang kipi ajakong do. Lasi ke-e karche ason thechet lapen ingthir-et. Tissue culture. Tissue culture lake laboratory along achitsu tissue sample pensi sterile condition mate bacteria, virus, fungus ke-un avarsai pavepin pen arong kepavang aphanlo. Laso ajok ingki ingket pen joksi arong thedaprang pen mesen athe cholongji. Jasemet lake phengnu, nok lapen kaprek kepang-e kanempru angnim amir heihui katiki aphansi keklem. Tissue culture keklem ale lake kemesen ingki ingket pen kejokvan aklim lapen arong longji lapen arong aphai sitame nangkebat prapjin. Integrated Pest Management mate IPM. IPM lake varmon aphan aduk pavepin pen isi kai kimi katiki asailo. Ladak longle along akele har abang pipesi ke-e karche ason ingki ingket pen kosonsi kepajok ponjima labangsi abisi ardi pipon. Lasonsi katiki pachelar mate eson tiki tangdet pen puthot kaprek ason tiki dunphit ingki kecho pen kepajok aphan lang charidun voisi klempon. Har abang akenangsot kedo ahutsi enchot ajok tangka kapanahok jumpo lapen varmon phalangno pen sitame jokpo. IPM akatiki ale lake har kenang phan sirkep kep anbak jumji lapen varmon jasemet longle kenahok nangjumpo. Pini penang an sai katiki abangphu atum katiki adang mate farm along arnivang kachetong akesung akatora pen kerip thekji aphan abarim katiki agyan lapen kai kimi katiki atiri pangvuilo. Amutpi alam ke pirthe along arnivang monit aphai nangkebat asonsi kecho abangphu ta nangbatbomlo. Bonsita longle phelang abang ke ephong ateng chedovet asonlo. Lapen chotiki aklam sitame jumbom ajoksi kai kimi katiki atiri mate asai ta klempon nangkoklo. Pini neli kethanpon alamthe ke lapu-an pensi ingtonpon iklo. Kardom.